Hi guys, video thang ang galaw le ta kan tho na te khang galaw tilang panga chuan tun kan video tur hi mi shampoo big soi zaw na galaw nei nga hydrate shampoo hi galaw soi zawanga enge ni che ti ha galaw soi don ni ole tunami hi hemi kher hi atha tina ni lo nia idea in nei the nan tura galaw ti anita brand rang apo atamani mi kher hi ni lo nia chuan hemi hydrate shampoo hi samro lu tuk tur kha atan khan kan mangtlang puita chuan luvun atifaya chuan kan sama color kha tama tur kha aveng ani chuan hydrate conditioner hi kan sam cuticle kha asil tha khar tha ni kan sam pheng kha apain remove sam ati smooth bokani sambung tur pokha ati smooth in ati khau tha ni ami video ai chon hai emulsion te infusion kan ta tun mi hi chon chin mi ha emulsion ne tha chon mask te ne ta hai hair spa treatment biga kan te thin ta ni emulsion te infusion te khamo hydrate shampoo le conditioner hi kan sham follicle vro lu tu kham tui avasiam bela samro lu tu han sam avati sel ta theng ani chon shampoo a lu suk zo hian natinge sam hi alo ro thin le kan ti chon isam kha conditioning amamo ni mo kar khata voi khat emo voi ni emo kha deep conditioning te hair spa te kha iti angai ta thin ani chon hydrate mask ve thong chu hei chu treatment anga ti tur ne ta antinan hydrate shampoo le conditioner mangta ni conditioner kha antinan ilu suk pe han manganga chuan mask ve thung kha chu kar khata voi khat manganga chuan hei 10 days gap angin imang thei ni mask kha chu ma conditioner ang khan man ngun lu thuk lo tur ne chu hydrate shampoo le conditioner hian moroccan oil te SP te B blend te thai ma chuan hemi brand kher tin lonia nang mani na idea nei thei na tura run siam kani ole kha jong kha ni re ta se chuan next video shampoo dang kalo soi lenga in log pu ni chuan like le subscribe kam ho ti sa wala chuan in the va in bye bye ole